Nah, niki senjata utama sederoning meresik lontar nggih niki mawasta kuas. Kuas pinaga senjata utama ri sejeroning meresik lontar. Elingang sampun nganggen kuas sane sampun anggone ngecet nggih nangking kuas sukle nggih. Nah, pertama puniki coba lihat ide dan sarang tami. Nah, cakep lontar puniki. Nah, sampun medaging kenten nggih judul nggih. TU bukan tata usaha nanging tutur nggih. Indik pegat shot. Nah, sekali puniki eksekusi seni mangkin. Resikin lumun. Sekali puniki satu arah nggih. Dengan halus bagaikan sekali puniki nggih. Yening sampun resik punika dagingin seni kawastanin oplosan saking tingke sarang minyak nggih niki kawigunanya nih untuk nyelemang lontare punika nggih. Nah, us punika disampun dagingnya tingke sekali puniki urusan ngeresiin bagian tingke urusan punika dibersihkan. Lanjut ke proses selanjutnya adalah pendigitalisasian. Nah, pendigitalisasian punika berfungsi untuk mencekrek utawi memfoto lontar-lontarnya punika mangda lebih denganan nguacen nggih. Nah, iki semeton saking tim penjual bahasa Bali Kecamatan Penebel ring grill lodrurung ide dan serang sami. Nah, lanturan titiang indik nguacennya nih puniki nggih aksamayang pisan waya tiang nasikin segara nanging titiang kantun melajah dalam nguacen nggih sekadi napi ini daging saking lontar pegat shot puniki ring nomor ka pertama inggih punika Om Abigedamastu Ndah Sangyang Ayu Ikang ngajaraken mami ring uang bla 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 gitu nggih menceritakan umum